Može mi se mala naljutiti ako joj ne dođem do 12 sati, da joj usne ljubim, da joj kose mrsim. Ako joj ne dođem, ona svu noć pati. Može mi se mala naljutiti ako joj ne dođem do 12 sati, da joj usne ljubim, da joj kose mrsim. Ako joj ne dođem, ona svu noć pati. A doći ću ja zbog ta oka dva što su me osvojila. Pitaju me svi najdraži šta si mi uradila. A doći ću ja zbog ta oka dva što su me osvojila. Pitaju me svi najdraži šta si mi uradila. Hoće mi se mala naljutiti kad se njoj ne javim u 2-3 dana. Ne bi bilo dobro, ne bi nikako, srce njeno ne bi više kucalo. Hoće mi se mala